Barang siapo nan indak horomaik ka nan gadang, dan indak sayang ka nan ketek, falaisa minna, itu ndak umaik den tu doh. Ha, ko pikian ko ndeh, ha? Ulang liak ndeh. Lan ndeh. Lan ndeh tu ndak babi tu doh, Jo. Alah ndeh tu makasih, eh. Jadi di awak urang Piaman manyabuik alah ndeh tu payah nak lan ndeh. Ha, tu jadi. Ha, tu bahasa awak sabananyo, tu bukan manyabuik awak lan ndeh. Nah. A mukasuik tu ko. Kecek Rasulullah, kalau ndak oromaik ka nan gadang dan indak sayang ka nan ketek, itu bukan umaikku, cek Nabi. Di awak di siko ko, ma nan gadang awak pado ayah jo induak awak? Lai takana jo dek awak ayah jo induak awak lai? Ma nan gadang awak pado, eh? Lai hormaik awak ka nyo? Lai hormaik awak ka nyo? Anak. Kalau ndak hormaik ka ayah jo induak awak angko, Nabi keluarkan anda dari umatnya. Falaisa minna, ndak umaik den tu doh. Minangkabau, Bapak Ibu, lun masuak Islam ka Minangkabau ko lai doh. Urang Minang lah hormaik ka nan gadang, Bapak Ibu. Kela awak dulu ka kawa lagi basia ka awak bajo. Lun Islam Minangkabau ko dulu, urang Piaman lah bajo jo ka nan gadang. Ndeh ka pulai ndeh basia. Bainyo nyo leh. Bainyo. Bainyo. Ah, ko ndeh ngenge we. Ngenge, walaupun masalah sepele, tapi kalau tuntunan Islam yang sangat hebat, bagi adiak ambo di lua, pemuda, mama-mama, ajo-ajo, duduak di lua, dan banyak hal, pastikan anda hormati nan gadang. Ibu bapak, "Ya Rasulullah, kepada siapa aku harus berbuat baik, ya Rasulullah?" "Ummuka." "Summa ya Rasulullah?" "Ummuka." "Summa ya Rasulullah?" Ka sia lai? Kemudian kepada siapa lai? "Ummuka." Tigo kali. Cukuik ka ampek. "Siapa ya Rasulullah?" "Abuka, ayah engkau." Tigo kali, induak, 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 ayah. Ko sajak we babini katiku, lah 4 taun lo sampai kini lo singgah-singgah kamai sakalian lah ado lai. Au urang eh. Ah, ko mau ko nan jadi urang sumando eh. Ko mau ah. Yo bana bini tu jadi karajo ni taruhnyo lai. Induak eh lah tuo ko ni ha, di kabun. Dia takana dia lai. Ko mau Bapak Ibu, fakta kito urang Minang banyak model tu jo. Sajak baumah ka Sungai Limau, ndak lalu-lalu je di Gasan ko le doh. Nah, nampak-nampak le. Kama we, nyo nu mamini, eh. La ilaha illallah. Cubolah agak sakali jo. Naiakan induak awak tu ka ateh oto awak. Oh. Apo den deh ko? Anak ni dulu. Ah. Minum aia bangku. Manga aia ambo diminum? Andai asiang-asiang. Ma ado aia siko, ado ka diminum? Siang-siang je deh kayak kamu. Minum bangku ado memang kosong ya di meja je. Andai ado-ado den deh, cibangi imam je. Tananglah deh, beko sudah mangaji kito minum basamo deh. Ndak baa aia ambo ndak minum deh. Malah minum ambo dipikian. Awak ngaji sadang asik, minun dipikia deh pulo. Ba di lua dalam minun awak ka mangaji. Ah, ngaji je ba lua, bana deh minun bana deh. Alah deh, tak ada lagi, bana jadi mangaji. Ah, ini bawa di buku je. Ayo, makasih deh. Iya, iya. Awak mu, kalau ado aia ko minun je. Minun, minun mana? Lah, jadi Bapak Ibu yang berhormati, kito bahas ketek ko. Ambo ndak ingin doh, wahai urang Kabun, wahai urang Way Malintang, wahai urang Gasan, wahai urang Padang Pariaman, kabupaten. Ambo ndak ingin doh, Pak, sajak babini, induak ndak takana. Tu mangko di Minangkabau ado bulan samareh. Lai bacaliak mintuo jo sumareh. Ado bulan lamang. Lai bantah lamang ni, ni matau. Oh, tuo pun dosa lai ko. Yo, nan mudo-mudo. Dah tu ado ciek lai beko tibo bulan, awak antah tu. Ah, lapek. Ah. Bakilek-kilek lapek tu diagiah, no, pada minyak. Tapi ambo imbau sagalo urang sumando nan padusi, kalau maantaan sesuatu ka rumah mintuo, Jan baetong lo. Dietong ko lapeh 40 awak. Ayam duo ikua kali 45 kan tu 95. Nah, urang tu buek lapeh 50 lo. Lah 150 modal e ko. Ha, ayam bumbu tigo ikua 150 lo. Ha, bara modal tu. Dietong e modal e sado lah. Baliak di umah mintuo tu tekor. La ilaha illallah, ndak dapek ka dibaco e doh. Yo bana urang ndak tahu baparetongan, indak baparasaan. Sagadang tu ayam den baok, pakai mambu duo ikua, pakai sumareh nan putiah-putiah lancik lo tu lai. Sumareh bapilihan tu ndeh kalau ka umah mintuo tu, kan iyo ndak ndeh nah. Iyo candai ko. Ha, baliak di umah mintuo dari Sungai Limau, tibo rumah dicaliak, bara lai kiro buang tadi. Yo don naik ke sana kecil. Oh, tu bali si anu tadi, Mak. Caliak lo. Gila, 20 diagiahnyo. Yo bana ndak baparasaan nan buang tu lah. Awai lah, tongka tibo dia nak ka mantah-antah dia tu. Astagfirullahalazim, innallaha ghafurur. Wahai dunsanak ambo, tanyo ciek eh. Nan wak antaan ka umah mintuo wak tu pambali ayam sia magiah pitih? Anak e. Mambuekan umah wak nan pakai kuramik tu sia mambuekan? Mambalian oto Avanza baru sia? Mangko ka bisa wak baranak dek sia? Jan main-main jaso jo, jan galak-galak ajo. Ah, nyo galak ka galak je jak tadi. Awak tahu baniah nan jajak leh bana leh wak. Bisa dibuktian ko. Ah, kini sakali satahun mancaliak mintuonyo baetong lo tu. Ah, ndak ikhlas. "Wala ta'maluna illa wa antum mukhlisun," kecek Katik Jumaik. Jangan kamu beramal, jangan berbuat, kalau ndak ikhlas karano la ilaha. Kalau ndak ikhlas, jangan. Kalau ndak ikhlas, ndak usah. Baa doso angku, akan mambuek doso bako tu deh. Tu jadi bantuak e kan? Padahal kito diagiah tahu dek Rasulullah bahwa induak suamimu adalah induakmu juga. Induak laki wak tu ni, induak wak lo tu ni. Jan kacewa, oh, yo, kau mamantang mintuo, wah, tibo mintuo kalam muko tu. Lamak jo lah tibo lo tu, ah. Ari lah ka poso ke, aka tahu awak ka nyarang. Ka manyarang pitih ko. Induak, tibo induak laki wak tu sanang ati wak ne. Ko indak, malaga pintu masuak ka biliak. Tu amak jo tibo tu, ha. Cucu anak awak lah digabai, anduang sado lah. Nan awak mamanam je di biliak. Lah 3 jam lo anggaik tu sudah nunjuk kalua bini. Kama bini ang yo, antahlah ma, kama tajatuah di tabek, kama ko lah. Ah, di lah yo, awak ni buak konde, pai boti lah tuo. Anak dia yo, amak babaliak lo ye. Manga amak lah kena baliak makan ge lu. Ndak dia lah. Yo dek kano bini wak ndak kalua-kalua. Tu tasingguang eh. Nah, dia lah, sabanta dia tak agak ada cucu yang tadi ramai je. Ah, dia gini, konsen naik bali ongkos ojek, mak. Nah, dia lah, ndak usah pitih amak lah, ini amak sudah mamanjekkan biang 4000 tu ni tadi. Mangguruang pauik bini dalam kamar, lila. Apo minantu? Pasan ke anak awak tu. Ka pulang wak, "Yuang, ah tu, konsen rumah ko tuka bisuak deh," cakap awak baiak. Banyak alah mukasuik induak den. Ka pulang konsen nombah di suah tu. Iyo, kalau Nabi, ya dulu eh, takana sejarah saya. Iyo, takana Nabi Ibrahim singgah rumah Nabi Ismail. Tanyo, "Tuka pintu rumah angku bisuak deh." Ulang induak liak. Tibo urang rumah nan siko tadi, Piak. Iyo, a pasan e? Nyo bapasan, umah ko pintu e tuka kecek e dah. Ah, yo, mulai kini kau den caraian. Tu caro den deh. Urang dulu aluih main den deh. Oh, carai miniang ndak ado lah. Nyo tibo rumah, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ma si Buyuang, Piak?" "Alah, si Buyuang ndak di rumah doh, Yah." Atur be kan, naiaklah ayah dulu, minumlah ayah dulu lah, jauah bajalan. Jadi, minumlah. Kodo baso tagak mah, kadang-kadang katonyo. Ah, anak ayah di rumah dah. Urang di rumah dah. Ah, pai, suruah padiam, mintuo tu pai je lai. Ah, baliak lah. Piak, pasan ciek beko ko pulang si Buyuang. Ah, tu, ko pulang, kecek angkai pintu rumah ko ndak cocok, ko doh tuka sudah ko deh. Dia. Lah, ya, ya. Tibo anak rumah. Assalamualaikum. Salam. Mai abak ayah tadi, Piak? Iyo. Iko suruah naiak? Ndak. Iko agiah nasi? Indak. Tu pasan e? Pasan e pintu rumah ko suruah tuka e jo. Tapi awak ndak tahu lo ko siro. Ayo tu, wak kau den caraian kini ko lansuang. Talak 17 dek pe dek kau. Iyo, kalau model tu bini, masa ayah jo induak e tibo ndak babaso naiak ko mano ko? Apa artinya? Lam yukrim kabirana, ndak mamuliakan nan gadang. Induak jo ayah awak tu kecek andeh, perjuangan e sangenek. Apolagi induak 9 bulan 10 hari ndak pernah baranti. Kalau pernah manganduang juo? Ndeh bara kali manganduang? Acok bara. Lai duo kali. Sagan lu, mantang pakai gigi palsu, gagan lu nyo. Ah, ndeh, makin banyak anak, makin bangga ndeh, ndeh. Jan ragu lo ndeh batanyo, ndeh bara anak ndeh, ndeh? Salapan. Salapan. Tambah ko dapek ndeh tu, ndeh. Ah, imam, induak ndeh, anak ndeh kan? Ah, ambo tahu sanak tu, ndeh. Ah, kalau salapan anak ndeh, ndeh, lapan kali 9 bulan manganduang. Kasalapan e tetap masuak dalam paruik, Bapak Ibu. Barek ko, sakik malahia e, lah lahia ko lah sudah alun. Cewek lahia anak sudah alun lai, manggadang ne lo lai ne. Cen ne murah manggadang urang, urang ka digadangan. Ano lah. Abak e, abak e apo lo ka lapau. Ko model. Lo bakoa mene ko, ndak bakoa lo ka lapau, lo kacik urang. Ganjil lo di kampuang ko jadi urang sumando, wak. Ndak ka lapau, wak, dikecek urang. Tan taruih gala, wak. Ko bagindo, bagindo taruih gala, dek imam, imam bagian gala. Kama minantu seno tu lah 4 bulan di siko jadi urang sumando ndak pernah singgah lapau. Oh, tan taruih. Lansuang lapek gala tan taruih, eh. Nah, ndak ado sato doh. Sia nan manganduang, sia nan malahian, sia nan manyusuan, sia nan mamandian, ibumu. Cubo pernah ayah tu gak sahari je manganduang? Cubolah, kami amuah je, tapi ndak bisa. Ulah, hari-hari Kamih awak ka balai. Gasan balai Kamih ngon deh, ha. Awak ka balai Kamih. Awak ka balai Kamih. Ah, kecewa. Oh, weh, lah manganduang gak 2 jam baanyo. Liak amuah pun lewat tu. Lai, tapi ndak bisa. Ah, tu masalah, eh. Amuah bana kamu, kami ibo, kami sayang, kami cinta kepada istri kami, tapi ndak bisa. Ndak bisa mangantian e ronde. Malahian tu, malahian tu ndak karajo urang padusi, karajo urang laki-laki deh, samo barek. Mamakiak tu deh. Ayo bana maambiak angok tu. Ah, kan galak tagayak, tabayang iyo cek tu. Ah, nan kecek dokter, ambil pernapasannya ya, Bu, ya. Lah panuah ilia tu. Ah, lah lahia, lah lahia sakali ajan lah. Gak tigo kali ajan baru lahia. Abak e, abak e baokok-okok di lua je. Agak se, galak lo. Alun nan digalak. Iyo. Iyo, model tu nasib awak induak. Kini kacak langan lah bak langan, kacak batih lah bak batih, awak lah si anu kacik urang. Ndak takana induak nan lah tuo tingga di Bukik Kabun lai. Ndak takana ayah nan lah stroke lai. Awak lah bapangkek, pitih awak lah banyak, awak lah bapak urang ka awak sabananyo ni. Ndak takana jaso ayah jo induak dari tongko. Ingat dunsanak yang hadir, seandainyo kito dukuang induak awak tadi ka Makkah. Ndeh, oi. Lai tadanga dek kau? Apo? Apo nan tadanga dek? Cubolah sabuik kaciek je. Apo induak kaciek ko lo? Siang nan, siang nan diuruih e. Dukuang, andai-andai dukuang induak andai tu apak gendong, digendong ka Makkah, ka Makkah, kalau ingin ka Makkah, bo. Tanpa ongkos, gratis, batunjuakan caro e. Bajalan kami ko, suko luruih jalan ko. Ndak manyimpang ko, ko miro ko, tembok cium, dah, tibo di Makkah langsuang. Ndak cayo, cubolah. Yo, pailah ingin bisuak. Ah, antanan induak awak tu di pungguang awak, jalan ka Makkah, pulang baliak. Lun tabaleh setetes air susu ibumu. Bara hebatnyo induak. Ah, ko kini induak e ndak disapo e. Ah, urang ado ndak. Wah, kau, kalau pai jo kau ka rumah induak kau tu, ko den caraian kecek laki e. Ma awak piliah ko, induak awak piliah apo laki? Laki ko gagah, gadang, kuniang, tinggi. Bagi kiro. Kalau pai jo kau ka rumah induak kau tu, wak kau den caraian kecek bini wak, kecek laki wak. Nan ma awak piliah, induak awak piliah apo laki? Jo, kalau bantuak ajo ko banyak tuka ko jo. Pi kalau induak den jo ndak kama tuka, induak ciek ko jo. Induak sorang den. Bara jo ka buruak mato induak awak di mato suami awak, namo induak awak, Bapak Ibu, tetap dihormati. Induak istrimu, wahai lelaki, adalah induakmu juga. Ah, induak suamimu adalah induak kito juo, wahai ibu-ibu. Dan mintuo awak, induak awak, mintuo laki-laki awak, ayah awak lah, Bapak Ibu. Kalau tapakai raso begitu, indah iduik awak di Minangkabau, Bapak Ibu, mako horomaik awak ka nan gadang. Iyo bana babahayo, Bapak Ibu. Ko, awak ndak peduli dong ko. Mau induak, mau ayah, mau mamak, mau ajo, mau ungku, mau guru, bialah. Kini nampak dong ko, pitih lah banyak. Awak lah bapangkek, lah jadi anggota kini ko. Lah jadi anggota DPR. Walaupun anda jadi anggota DPR, walaupun jadi gubernur, bupati, jadi apo juo, namun induak yang paliang gadang jaso e. Mako baliak di suo ko, Bapak Ibu, jan tanyoan bisuak lapau. Eh, urang mirek suo ko ndak, yo, bara pitih dapek, ndak penting tu, Bapak Ibu. Urang kan itu model lapau tu. Bara pitih langkok ado sisa, eh? Bara pitih malam, urang kami, Pak, eh? Lai tibo Ungku Muhammad Arif, lai, bara pitih? Pitih tanyoan. Nah, itu nan penting tu, Bapak Ibu. Sudah mangaji nan penting. Kalau ado nan alun sumbayang, baliak mirek ko sumbayang, tu nan penting. Kalau ado nan alun bakasapoan, baliak mirek ko bakasapoan, itu nek e. Kalau ado nan indak amuah bayia utang, baliak mirek ko bayia utang. Ko bautang ndak dibayia-bayia. Ah, urang itu jo. Ko mau, Bapak Ibu, ko mungkin lah, mungkin kareh 10.30. Ah, Nabi kato. Awak ngaji lagi jam 10.30 janji tadinyo. Alun jo ni dah. Di lua alun lo kecek. Ah, ini Bapak Ibu, bawa pulang kaji singene maminta tolong ambo ka mandeh-mandeh. Pemuda, urang sumando, nan tuo-tuo, siapapun kita, ibu adalah nomor satu. Qala Rasulullah, ridallahu fir rida'il walidaini, wa sukhtullah fi sukhtul walidaini. Rida Allah talatak di rida duo urang ibu bapak, dan marah Tuhan, banci Tuhan, talatak di banci duo urang ibu bapak. Salasai kaji ciek, Tengku, salasai. Kita lanjutkan. Setelah itu Nabi dibadah. Nabi, Bapak Ibu, dibadah sajak mulo dicakuak-cakuak lihia Nabi, wah. Sajak mulo dicakuak-cakuak lihia, cakuak-cakuak tu, Pak, di bawah. Apo? Asiang je dia pulo. Cakuak-cakuak, cewak, jakun ke cewak pulo. Astagfirullahalazim. Bukan, bukan jakun. Di badan Nabi, Bapak Ibu, di bawah jakun ko ado lubang. Ah, lubang tu jakun. Ndak jakun, mah jakun ko anak katai-katai ko. Mancaliak anak gadih naiak ko. Jakun apo tu? Tanyolah kungku mintak ko. Ah, tu andai tunjan naiak jakun aja dah. Ndak, di bawah jakun tu, Bapak Ibu, ado lubang, namonyo cakuak-cakuak lihia kalau kami di surau. Dek sia ado ko urang agak kuruih, ah, model amak apak baru, ah, ado deh. Tapi urang badagok-dagok, model gagah-gagah, model ambo ko ndak ado tu doh. Ah, nyo urang agak kuruih-kuruih tu nyo tu. Ah, ado lubang di bawah jakun itu. Namo lubang itu, itu ko, namo lubang itu cakuak-cakuak lihia. Dicakuak-cakuak ko diantak, Bapak Ibu. Sia maantak tu? Jibril. Diantak dek Jibril dengan kalimah la ilaha. Balah. Diantak ko diolok wasa. Balah dek Nabi, Bapak Ibu. Dengan tunjuak Jibril, dengan mambacokan satu kalimah, la ilaha. Baa kok bisa balah dengan sakali la ilaha illallah? Kiro-kiro nan tajam tunjuak Jibril atau kalimah la ilaha illallah?